burada. Limon burada. Gelin size en keskin kaydırakta. Merhaba Esin. Merhaba. Ne yapıyorsunuz siz bu karda kışta? Bilmiyorum. Birisi de su kuşlarını kaydırıyor ya. Evet. Elveda. Ay. Öbür kaydıraktan da kayacağım. Elisa ne yapıyorsun sen? İyi misin kızım? Elisa ıslak bunlar. Kayma, hayır. Elisa çek, geliyorum. Hiç. Elisa çek. Nasıl düştün? Esin hep ıslak buralar. Bir şey olmaz. Niye olmasın? Ah! Çok güzel. Ama en güzel şunlardı. En güzel bunlar. Ben ne yiyecekten oynuyorsun? Elif abi sıkışıcıları da kaydı. Ay! Uçuyorsunuz ya. Çocuğa döndüm. Ay zaten çok büyüktün. Çocuğa döndün. Çocukluğuma döndüm. Ay! Ah! Aa, su kuşu düştü. Çok güzel bunlar. Ay! Esra bunu yadala. Gel al. Hayır kaydıraktan kaydı. Ay! Bunu da yadala. Nereye? Bu ilaç kokuyor bu. Bir de ağzına al. Ah. Niye ağzına alıyorsun ki? Bu soğukta iyi misiniz siz ya? Hayır. Biz gayet normaliz. Adamın sahnesi. Bence pek normal değilsiniz. Bence çok normal. Değilsiniz. Normal. Değilsiniz. Sen buradan çık. İstemiyor bence. Esen. Esin. Popo gitti popo. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz tabii, kırılır sadece. Arkamda hiç kimse durmasın. Esen. Üstün sırılsıklam şuram. olmuş. Bir şey Ver olmaz. çocuğu. Ver çocuğu. Kafama koydum. Buraya tırmanacağım. Ah! Elisa'nın elinden kazıyor. Çok güzel. Ama düşüp bir yerimi falan kırmayın. Elisa çekil. Elisa çekil, arkamdan üstüne düşerim valla. Çekil. Çekil. Bismillah. Bismillah. Sen de dene ama işte ayaklarınız kayıyor. Benim elimi tut. Elini tutamam. Yapacaksan kendi başına yapacaksın. Elimi tut. Ay sen tutamam. Tutamazsın. Söyleyeceğim düşmek üzere. Hoşçakal. Ama yalan minnan. Esin. Bye bye. Bay bay.